Siin patriarh Heigo Ritsbeck ja oleme siis meie neljanda loengu juures elu varakirikus. Eelmise loengu me lõpetasime tuntud teoloogi Kurt Aalandi väitega, et me võiksime kristliku kaanoni kujunemist jagada seitsmesse etappi ja tooksime need seitse etappi siis välja. Kõigepealt aastad 45 kuni 90. Muidugi need on võetud kokku leppeliselt need numbrid ja võiks küsida, et miks just 45, miks mõni aasta võiks ette pole võtta või pärast pole. On sellised kokku leppelised daatumid, nagu me ajaloos tihti kasutame kõikide asjade jaoks. Ja see on nüüd aeg, kus kristlased kasutavad peamiselt Vana Testamenti pühakirjana. Ja suulise pärandina levitatakse kirjalikult Jeesuse sõnu ja ütlusi, siteeritakse nendes kodukirikutes, et on see, kus siis käidi kodudes koos, kodukirjuks oikos ekleesias, domus ekleesia, titulus evangeeliumi, mis on ka juba olemas, aga neil ei ole samaväärselt kaalu Vanatestamendi kõrval. Vanatestament on pühakiri, need teised on nagu kuuluvus siis sellist apostlikusse pärimusse. Et kui me tahaksime nüüd sellise terava küsimuse küsida, et näiteks aastal 50 või 55 või kui kristlased on kuskil koos ja loomulikult Jumala teenistuse kõrghetk on armulauga pühitsemine, püha missa, eks? Aga kui me räägime lektsioonide juurde, pühakirja lugemise juurde, siis pühakirjaks on Vana Testament. See on pühakirja. Apostoli pärimus, vaid see on nagu midagi muud. Jah, loetakse tõepoolest, mida Jeesus ütles, siteeritakse teda ja igasugused muid lugusid ka, aga see on sellest nagu püha pärimuse osaks, nii et kui me loeme püha kirja, siis oli kõigile arusaamine, et me loeme Vana Testamenti, mis on meile kristlastele praegu tuttud, siis Vana Testamenti raamatud. Nii, järgmine, teine protsessi. Aeg on aastad 90 kuni 150 umbes. Nüüd Vanatestamendi kirjutiste Jeesuse sõnade kõrvale tulevad siis 12 apostli kirjutised ja need hakkavad sammult omandama võrdset autoriteeti Vanatestamendi kõrval. Ja see on protsess. Seda ei saa niimoodi jälle mõelda. Ma tooksin sellise paralleeli ajaloost. Me kõik teame, et me oleme kokku leppeliselt võtnud keskaja alguseks aasta 476 peale Kristust, kui Odoaker vallutab Rooma ja viimane Rooma keisel Romulus Augustulus, siis võetakse, nagu teamalt võetakse võim ära. Ma alati toon ka selle näite, et üks huvitav diskussioon oli või oli see omavaheline vestlus Odoakeri, germaanlaste väejuhi ja siis viimase Rooma keisri vahel ja siis ütles viimane Rooma keiser, et tehke mis tahate, aga nendesse torudesse ma ei roni. Nimelt pükstesse, kuna vana kreekas pükse mehed ei kannud. Odoaker oli pidi obusilas kuskil põhjaladel käima, siis see oli niisugune huvitav nüüdest. Aga see selleks. 476. Kas see tähendas seda, et aasta 475 lõpul siis kõik sellise Rooma riigi elanikud on elevuses, et nüüd lõpeb vana aeg ära ja nii kui uus aasta algab, hakkab kohe keskaeg peale? Ei, loomulikult mitte. Need on sellised sümboolsed daatumid, mis on teatud ajast nagu võetud, mis mingis mõttes seda protsessi nagu annavad meile paremini mõista. Ja nii samuti ka need.
numbrit siin. See ei ole mitte niimoodi, et aastal 93 ühes koguduses loetakse Jumala sõnana vana testamenti ja siis nii kui uus aasta algub või siis kui mingis on uus kiriku püha, tuleb ülestuspühadest alates hakkame lugema evangeeli või kaagu pühakirja. Võt siis sellest ajast on see ka pühakirja. Niimoodi see toimub. See toimub nagu sellise protsessi tulemusena samm-sammult, järk-järgult. Ja ühel hetkel aastaks 150 orienteeruvalt me jõuame sinna maani, kus Jeesuse ütelused, Jeesuse sõnad ja apostlite kirjutised on võrdsustatavad vanatestamendi tekstidega. Ja mõtelge nüüd veel ühe asja peale. Kui see on nii, siis kuni aastani 150 me võiksime sellise küsimuse esitada, et kuni aastani 150 või aastani 90 et kristlaste jaoks pühakirjaks ei olnudki see, mis Jeesus ütles. See oli selline apostoli pärimus, mis oli nagu teist laadi, teist moodi. Ta ei olnud mitte niimoodi, et ta ei olnud mingi tähtsust, aga ta ei omanud pühakirjalist kaalu. Kolmas periood on aastad 150-200. Vot nüüd läheb see protsess lahti, kus hakatakse lõpuks, enne seda on juba nagu uue testamendi kirjutistest, mõned siin ja seal võrdsustatud vana testamendi pühakirjaliste kirjutistega. Ja nüüd te võite aru saada, et nüüd läheb probleem suuremaks. Aga millised need pühakirjalised kirjutused on? Meil oli Markus evangeelium. Jaa, see on pühakiri. Aga nüüd me saime veel Johannes evangeeliumiga. Kas see on ka pühakiri? Või on see osa sellest apostolikust pärimusest? Ja me näeme, et see protsess ei ole nii üks-üheselt võetav, nii ühe ülbaline. Ja nüüd hakkab see nagu läbi kammimise, läbi hekseldamise protsess nagu peale, mis siis kristliku kaanonisse peaks kuuluma. Mis on kristlaste jaoks pühakiri? Seda küsimust küsitakse üha rohkem ja rohkem. Ja normatiivseks üldiselt kogudustes, kristlikes kogudustes hakatakse pidama 4 evangeeliumi ja Pauluse kirju. Aastat 200-290 kaanonis saavad siis on ju kindel koht Pauluse, Peetruse ja Johannese nimekandvatel kirjutistel. Ja vaadake ühte huvitavat asja. Kust tuleb kriteerium? Kas see tekst on pühakirjaline tekst või ei ole? Mõtleksime tänapäeval huvitav, kuidas seda vahet tegid. Ja kriteeriumis saab see, kas mainitud tekste loetakse Jumala teenistusel ette või ei loeta. Või kohitavasi. Näiteks läänes pooldatakse, et Johannes ilmutuse raamat tuleks võtta kaanonisse. Idas näitakse, et ei. See ei ole osa pühakirjast. Ida soovitab heebrea kirja sellasena vastu võtta. Mitte Johannes evangeelium, vaid heebrea kirja. Ja sellel perioodil saab suurisest pärandist olulisemaks ja vaat nüüd toimub see selline ülemine. Isegi ütelda kirjalik pärand. Et kui esitakse küsimusi, kas see ime ikka toimus, kas see ime oli tõeline, kas on olemas kirjalik autoriteet selle kohta, mida keegi kuskil suuliselt sellest on rääkimas. Viies protsessi periood on aastat 290-350.
4 evankeeliumi, apostel teot, Paulus ja 13 kirja, Peetus Johannes esimesed kirjad on kindlalt kaanonis olemas. Ja 6 periood, aastat 350 kuni 400, no see on ka siis sinna sisse jääb aeg, 396, kus siis kaanon ametlikult kinnitatakse. Ida kirikuisa Atanasius koostab 367 aastal Uue Testamendi kirjadest sellise kogu, ta nimetab selle kaanoniks, mõõdupuuks. Ta toetavad Lääne kirikuisad Hieronymus Augustinus. Ja nii, et me võiksime ütelda, et sisuliselt 367 on see aasta, kus Atanasiuse poolt esitatud nimekiri on nagu meile aluseks oleva pühakirja raamatute nimekirjaga identne. Sama Afrika sinodil 393 ka seda ametlikult kinnitatakse, aga lõplik kinnitus tuleb piibli tekstidena aastas 397 kolmandal Kartaago kirikukogul. Siis kirik otsustab, need raamatud on pühakiri. Ja te näete, et see protsess on päris pikkolt kuni selle hetkeni. Ja nüüd vaatame ka seda 367-397, need 30 aastat tegelikult see Atanasiuse koostatud kanooniline tekst on tegelikult sama ju, mis 30 aastat hiljem kirik kinnitab tervikuna. Ja et siin on toimunud ka see samane protsess, kus kõik on nõus sellega, et vot see on tõepoolest pühakiri. Ja alles aastal 500 tunnustab idakirik, et Johannes ilmutuse raamat on tõesti ka pühakiri. Nestorianid keelduvad nii seda kui ka juuda kirja tunnistamast. Nii et on olemas erinevad grupeeringud, kellel on seal erinevad arusaamised. Muidugi tollal oli olemas ka kõiksuguseid liikumisi ja me tuleksime ka nende juurde, kes leidsid, et asi peaks olema ikka teistmoodi. Ja tollal oli muidugi see asi lihtsam, kergem, oli olemas kirik ja siis mingisugune grupeering, sekt, kes siis võitas kiriku vastu, ütles, et meie arvame nii. Teiselt sajandil juba varakult. Teiselt sajandil oli selline mees olemas nagu Markion. Ja tema ütles, et Vana Testament ei ole mingi kristlik pühakiri. Piltlikult öeldes võiks öelda niimoodi, et kuigi ta seda teoloogiliste terminite ja sellise keerulisema teoloogilise seletusega esitab, aga kui nüüd väga võib-olla isegi vulgaarselt välja öelda, siis on umbes nii, et Vanas Testamentis poolt Jumal veel kristlaseks saanud. Et see on see lugu, mis enne seda toimus, et meil on ikka uus testament. Võtame selle aluseks ja kõik see muu pole vähem mitte midagi sellest. Aga tänapäeva teoloogid ütlevad, et kui Jeesus on vastus, on ida, on Uue Testamenti sõnum, siis tekib alati selline asi, et me esitame küsimus, aga milles on küsimus? Kui Jeesus on vastus, millele on Jeesus vastus? Ja selleks on veel vaja Vana Testamenti, et me saada küsimuse, millele on vastus? Jeesus on vastus küll, aga millele? Küsimus on Vanas Testamentis. Ja ka hiljem on olemas taolisi ketserlikke liikumisi. Juba esimesel sajandi kristluses me näeme sellist polarisatsioon. Ja selle polarisatsiooni kirjeldamisel jälle ka tänapäeval 21. sajandil ja varematel aegadel me tihti näeme sellist, kas võiks öelda nii karmilt on professionaalne lähenemine ja siis selline amatöörlik lähenemine või tähendab, me väga tihti näeme eriti ka mingites vabakiriklikes ringkondes, ma ei taha nüüd vabakiriklasi hakata siin kudagi nagu eriselt tümitama, aga mõnikord on väga lihtsustatud skeem.
Ja inimesed, ma ise olen palju kordi kuulnud, on sellistes protsessides, et Jumal on arv, et me võiksime elada ikka jälle nagu algkoguduse aegadel ja algkoguduse päevadel ja edasi. Aga ma olen küsinud, kas sa tahad neid kõiki segadusi ka saada, mis seal vähem olid? No siis, kas ei teata neid segadustest midagi või kui saadakse teada, selleks, et ei me seda nagu ei tahaks. Jumal armastus Jeesuses oli võimas esimesel sajandil, kahtlemata, tõeline, ehtne. Pühavaimu vägi oli tegev, tavakristlaste eluviis oli võimsalt atraktiivne, kristlikel juhtidel oli visioon, energia, see on kõik õige. Aga, võt nüüd tuleb see aga. Aga olid juba olemas ka esimesed ketserlikud liikumised. Kõigepealt gnostitsism. Gnoosis tähendab tunnetust, teadmist kreeka keeles. Mis gnostikud väitsid? Gnostikud väitsid, et jaa, teil on see apostolik pärimus. Väga kena. Hiljem tuleb gnostitsismi see juba, kui piibel on kanoniseeritud, et jaa, teil on see. Aga on veel midagi, mida ainult meie teame. Ja võt sellest. Kui sa nüüd meie keskele tuled ja oled juba arenud, siis me räägime ühelpäeval sulle. See on sellise klassikalise, sellise manipuleeriva sektantliku liikumise tunnus alati olnud. Jaa, see on nii küll, aga on veel olemas midagi. Nii nagu oli üks koguduse vaimulik, kes alati alustas oma jutlust nüüd. Täna räägin ma jälle sellest, milles mitte keegi teist midagi kuulnud ei ole. Ma jagan teile ka, aga ärge teistele rääkige, eks? See on see, meie teame seda. Mina tean, sina tead, aga teistele me ei räägi, eks? Mismoodi siis kirik gnostitsismi vastu võitles? Ketserid kutsuti korrale. Noh, nad ei parandanud meelt mitte korda, siis lõpuks ekskommunitseeriti, visati kirikust välja. Ja tollal oli see muidugi väga karm asi, kui sa elasid kristlikus sellises osaduskonnas. Aga sellel protsessil oli ka üks positiivne tulemus, eks öelda. Kõikide nende gnostikute vastu võitlemisel kirik pidi oma seisukohad selgemini sõnastama. Gnostikud ütlesid, et vaat asi on ikka nii või naa, siis mõnikord kristliku kiriku teoloogid ei olnud selle kohta mingisuguse ametliku seisukohta ütlenud, et nad hakkame seda asja uurima, et kuidas see asi siis tegelikult on. Ja võiks öelda, et paljud kristlikud rikkused said põhjalikumalt uuritud kui varem. Ja rõhuasetus sai pandud ka mõistlikule ja efektiivsele tiimistusele. Tõsi on see, et näiteks oli olemas ka selliseid gnostilisi gruppe, kus õpetuses oli midagi väga valesti võrreldes klassikalise kristliku kiriku õpetusega, aga nad näiteks väga hoolisid oma vaestest, lesknaistest, nendes inimestest, kes abi vajasid, võib-olla mingis mõttes rohkem kui tavakirikus ja tavakirik sai sellest õppida. Me peame ka midagi tegema hakkama, eks? Et mitte kõik inimesed ei läheksid sellesse koledasse sekte, eks? Ja see on mõnes mõttes ka tänapäeval teinekord selline asi, et me nende eksi õpetuste juures saame rohkem teadmaks oma tõelist pärimust, apostelikku pärimust. Ja teinekord ka nende eksi õpetuse juures me hakkame mõtlema, et jah, et nad seda asja teevad küll väga hästi, et me peaksime võib-olla ka seda asja hakkama paremini tegema. Varakirikust algab üks selline pinge välja selline protsess peale, mis on kestnud kõik need 2000 aastat ja üle selle veel. Nimelt institutsionaalse, ametliku, sellise kiriku asutuse ja sellise profetliku kiriku elu vahel. Tihti on see selline vastuolunud tuntav. No, me ütleksime, et ideaal on muidugi see, et nad on ilusti käsi käes, harmoonias.
Aga nagu juba antiikfilosoof Aristoteles ütles, et seda kuldset keskteed on elus tihti raske valida. Meie Eesti kirjanduse klassikasse kuuluvas Kevades Liblia ka räägib, et miks on kraavis ikka parem käia kui mitte tee peal. Toidad kohe ääres kinni ja ei kuku üldse pikale, kui sa juhtumisi juhtud purjus olema. Ja sellepärast on ka kristlik kirik teine kord selle asemel, et käia keset teed ilusti, võib-olla kaldunud kõrvale või mingisugune grupeering on kandunud kõrvale. Ja on leidnud, et seal kraavis käimine on palju mõnusam ja palju parem. Ja seda varakiriku ühtsust püüti hävitada väga paljude erinevate selliste grupeeringutega. Tihti me tuleme selle daatumi juurde, me teame, et 1054 on see ametlik aasta, kus läänekirik ja idakirik eralduvad kaheks, ortodoks kirik ja katoliku kirik, pannakse teinedes kiriku vande alla ja 1968. aastal võetakse see vanne ära. Nagu see ametlik leppimine saavutati. Aga ja öelda, et no vaatad, juba nii vara aastal 1054, aga tegelikult polnud seda tuhandet aastat tarviski. Seda selle tuhande aasta vältel oli kõiksuguseid liikumisi, mis ohustasid kirikuühtsust. Ja kui me väidame nagu ühest küljest, et ainult tuhat aastat sai kirik olla üks ja siis lõhenes mitmeks, siis võiksime öelda võib-olla ka teise sõnastusega. Tuhat aastat, nii pikka aega sai kirik üks olla ja oli võimeline kõik need omavahelised lahkhelid nagu lahendama. Millised siis sellised seda kirikut lõhkuvad liikumised olid? Ja võt siin kohal ma olen tähelepanud seda ka sellist väga ambivalentset suhtumist. Jälle, võib-olla ma ei peaks enam neid kirikute nimesid ja liikkirikute kategooriaid nimetama. Nimetame lihtsalt, et on olemas teatud liikumised, teatud kogudused, kes võtavad väga sellise lihtsustatud ja simplifitseeritud sellise seisukoha. Kui me asja lihtsustame ühe või kahe elementin ära, siis on hästi kerge peenekud rääkida. Aga pilt on keerulisem. Elu on tihti keerulisem. Vaimulik elu on tihti keerulisem. Vaimuliku elu nüansid on teinekord keerulisemad. Ei saa öelda niimoodi, et oli nagu öeldaks, olid head ja halvad. See on nagu, mina olen tihti tunnud näiteks, et see on nagu Ameerika cowboy film. Millised on head? Head on valgetes riietes, viisakad, daamidega korrektselt ümber käivad, igatpidi korrektselt mehedeks. Ja kes on halvad, Hispaania tüüpi, mustad, habemed on ees, ebameeldivad, ebaviisakad inimesed. Head valgetes riietes, võidavad need mustades riietes, koledaid ja ebaviisakaid ja viskid lüristavaid ja loristavaid ja taamides halvasti suhtuvaid siis mehi. No, kui see elu niimoodi oleks, oleks ta muidugi lihtsam meil elada, aga paraku see niimoodi ei ole. Näiteks teise sajandi teisel poolel elab üks mees, kelle nimi on Montanus. Ja ma olen Montanuse kohta lugenud eesti keeles paljudest raamatutes ühest teosest isegi konkreetselt, et tema oli nagu nelipüha liikumise eelkäija. Tema oli see, kes rõhutas keeltes palvetamist, keeltes rääkimist, sellist Jumala pühavaimu tegutsemist ja võt see oli teise sajande teisel poolel olev Montanus, et see on nagu meie esivaarvaar isa selles nelipühi või karismaatilises või mingis liikumises. Tõsi, ta oli karismaatik, tõsi, ta valvetas keeltes, tõsi, ta oli väga tugev selline kiriku liider ja nii edasi, ta oli suur mõju,
miks siis see kirik tema vastu sõdis? Miks siis kirik ei olnud nõus temaga, vaid väga karmilt isegi käitus temaga? Vaadake, Montanusel oli õpetuses probleeme. Ja võt, meil ongi selline küsimus, et ka tänapäeval tihti on meil selline vastuul, et meil on olemas nagu mingisugune väline selline taust on väga võimas. Räägime kuulutajatest, kellel on spordikompleksid, konvendikompleksid, 40 000, 50 000, 60 000 kuulajat, sõidavad era lennukitega järgmisesse linna, võtavad Hiltoni hotelli, kõiks luks korrused endale oma kaaskonnale ja voo, millised jumala mehed ja naised ja need. Aga küsimus on aga, mida nad kuulutavad? Mida nad õpetavad? No, kui see kõik on väga õige, siis ega minul ka selle vastu pole midagi. Aga Montanus, temal oli väga palju sellised kummalisi õpetuslikke asju, aga kõige suurem, kõige olulisem viga, tema arvas, et tema on uus parakleet, ehk lohutaja. Tähendab, see on umbes nii, et Jumal isa saatis Jeesuse esimese parakleedina siia maailma ja siis Jeesus läks ära, ütles, et ma ei jäta teid mitte vaeslasteks, ma saadan teile lohutaja, uue lohutaja, see oli püha vaimu, eks? Nii et Jeesus on esimene lohutaja, püha vaim on teine lohutaja ja Montanus on kolmas lohutaja. Kui Jeesus läks taevasse, eks? Montanus on maa peal. Sisuliselt ta pidas ennast Jumalaks. Selle õpetusega ma arvan, et isegi tänapäeval vist ei lendaks kaugele. Ja vaat nii ongi küsimus, et me peame võtma paraku mõned, et mis need teoloogid närivad selle õpetuse mingi nüansi või asja juures. No teine kord teoloogid on närinud ka. Mõnikord mõni on tahtnud ikka juukse kõrva seitsmaks ka ikka teha. Kas me ikka kudagi veel täpselt saaksime fikseerida? On, tõsi. Ma tunnistan ka seda. Aga kui ikka selle põhiõpetuse, peamise õpetuse punktides on ikka niivõrd suured lahknevused, erinevused, vastuminemised ja veel millega? Montanuse puhul oli seda väga hea ju kontrollida apostelliku pärimusega, eks? Kui me oleksime olnud Montanuse nendel teenistustel, siis ma arvan, et kui me oleksime olnud tollal Kristuse kiriku sellised tõsised liikmed, siis ütleksime, et oi-oi-oi, aga pärimus ei õpeta seda, oi-oi-oi, aga siin ta läheb hoopis pärimuse vastu, eks? Ja me oleme sellised inimesi näinud, Eestimaal ka. Ma mäletan 70. aastatel eriti, kui mina sain Kristuseks, siin käis igasugused välismaalasi. Üks tuli ja vägevam kui teine ja kõik jooksid kokku. Täna peab enam joosta kokku, sest noh, neid inimesi on nii palju, et ja huvi on ka juba langenud, nüüd võime ise sõita välismaale. No siis ei saanud. Ja siis oli ka igasuguseid kummalisi õpetusi. Ja siis tekis ka selliseid, noh, võiks öelda selliseid, mingisugune noorte grupp leidis, et tea küll, et näed, miks kirikud selle vastu, et see on ikka väga elav ja niimoodi asi, mis seal toimus ja kõik need asjad olid. Ja tõepoolest, et me peame alati olema valvel selles, et me ei läheks juuksekarva seitsmeks tegema, siis oleksime nii õige, sest tuletan meelda, kellega oli Jeesusel kõige suuremad probleemid. Variselidega. No variselid olid tõeliselt asjast arusaajad, professionaalid. Ja Jeesusel ei olnud probleeme prostituutide ja maksukogujatega nende. Eks? Nii et me peame seda nagu siiski arvestama. Aga teine pool on ka lõpuks see,
että me ei saa kuuluttaa evankeliumi, missä ei ole evankeliumi, missä on mitään muut, missä on valeopetus, eksiopetus. No, siinä teinekord jälle tuleb selline nõnda nimetatud mahuargument mängu. Mis on see mahuargument? Mahuargument on see, et no jaaga, vaat selle mehe teenistusel seal nii palju sai terveks ja nii vägevad asjad toimusid ja noh, et sa räägid, et vaat ta ütleb seda, mis on jah, noh, jah, küll ka piiglõpetusega tõesti võibolla vastuolus, aga noh, et aga vaata, mis on ikka see positiivne seal. Aga siin tuleb ka arvestada selle sisulist ja tegeliku külge. Mina olin kunagi Ameerikas, Cincinnati's, üks mu sõber, jätan nimed nimetamata, kutsus mind sinna ühe suure kuulsa evangelisti krusaadile, suurde spordihalli, kus oli üks 40 000 inimest. Ja see oli tõeline elamus, nagu tõeline rock-konsert. Ja kus oli inimesed terveks ja kohal olevad, siis artid seda veel kinitasid ja paljutaksid seal käima ja igasugust imesid juhtus. Ja siis ta ütles, et no tahate püha vaimu vastu võtta, võtke kõik kättes kinni. Ja võttis on pintsaku seljast ja siis ütles, et nii ja nüüd võtke! No, selleks ei tarvitse füüsika kursust koolis läbida, et kui inimesed hoiavad kättes kinni ja kui mõni seal kukkuma hakkab ja sa hoiatad ikka käes kinni, siis kukud sina ka. Tulemus oli muidugi see, et terved sektsioonid langesid maha. Aga mis mind kõige rohkem pani mõtlema, oli see, kui me seal täna läksime. See auditooriumi, see alumine osa, no see oli ilmselt nagu selline hokistaadium, oli täis voodeid. Voodeid, tilgutitega. Ratastoole. Ratastool oli ka muja. Seal oli inimesi, kes oli ka mujal. Ja ma nägin nende inimeste nägusid, keda siis seal nende vooditega välja sõidutati ja ratastoolidega välja sõidutati. Ja mis oli nende nägudel? Kurbus, pettumus. Ja ma mäletan, kui ma sõitsin bussiga tagasi, tollal õppides Asbury Seminaris, kuidagi minu sees nagu selgines see, et kui on olemas kristlik Jumala teenistus, siis see kunagi tohiks lõppeda sellega, et ma lähen ära kristlikult Jumala teenistus. Ükskõik millises formis ta siis ka ei ole. Ja olen pettunud, kurb, õnnetu. Sest, nagu mõned ka väljendasid, Jeesus ei teinud mind terveks. Jeesus ei teinud seda või teist ja kolmanud, mida me ootsime. Ja see on täitsa kontra klassikalise kristlikule Jumala teenistusel, kus me ütleme, me tuleme armulavale. Mitte kunagi keegi ei lähe ära pettunud. Kui sa oled Jeesusega koos, kui sa sanos mõttes sööd ja jood Jeesusest, sa ei saa pettuda. See on võimatu. See on tõesti müsteerium, me ei tea, miks kõik terveks ei saa ja edasi. Ja samal ajal ma olen ka selle poolt, et me palvetame ja see on omaette veel teema, millest võiks palju rääkida, aga ma tahaksin seda rõhutada just nimelt selles mõttes, et kui me kõik paneme nagu ühele punktile, et siis on midagi nagu väära. Ma olen, mul oli üks kolleeg, samas koguduses, kus ma olin pastor, ta töötas ka pastorine, ta läks ühe inimese juurde koju, tõsine usuinimene, vanem inimene, oli voodihaige ja siis seal oli palvegrupp, kes siis põlvili palvetades rusikatega seda tooli põhjadele tagusid, et Jumal sa pead terveks tegema, Jumal sa pead terveks tegema. Ja siis see pastor küsis selle vana inimese käes, kes oli voodis, et kas sa oled ennast valmistanud ka selleks, et võiksid Issandale vastu minna, kui siit igaviku kutsudaks. Siis see ütles, venda ära räägi mulle surmast, Jeesus teeb mind terveks. See on teemal mulle üldse mõtet rääkida. Ja nüüd tegib teoloogiline küsimus,
Kas see on kristlase kõige suurem häda, kõige suurem õnnetus taevasse saada või? Kus tuleb nii teoloogia? Minna taevasse Jeesuse juurde on kõige suurem, kõige hullem asi, mis sinule võib juhtuda siin maailmas. Kus kohalt tuleb kristliku teoloogia nii õpetus? Ja siis oli matus. Kui paar nalt hiljem. Ja see sama mees mõttis teda sisse, see minu kaaspastor. Ja matusel ikka inimesed on natuke rohkem avatumad ja küsis tema tütre käest siis, kuidas teie ema siis igaviku vastus. Ja tüttar seal surnuaial ütles selle pastorile, et ma olin ema juures, kui ta lahkus. Ja kõige viimane lause, mida ema ütles, oli see. Jeesus pettis mind, lubas terveks teha, aga ei teinud. Ja heiti sinna. Sõbrad, see ei ole mitte nali, mis õpetus me kuulutame surjatele. Kui meie palvetame seal ööd ja päevad surjate, kus võime lugeda, tunde ja ei tea midagi, paastume või tea midagi muud, aga tulemuseks on see, et inimene astub igaviku sõnadega, Jeesus pettis mind, ei teinud terveks. Siis ma arvan, küsitakse kord aru kohtupäeval nendel, kes sellist juttu rääksid. Ja sellepärast õpetus on tähtis. Õpetus on tähtis. Montanuse tegevust me ei saa ainult hinnata karismaatilisuse ja keelte rääkimise seisukohalt, kui ta väidab, et ta on sisuliselt mingis mõttes osa nagu kolm ainsusest või tema on see parakleet, kolmas lootuja. Ja see on põhjus, miks paljusid selliseid varakiriku väga intensiivseid, väga selliseid levinud õpetusi. Paljud inimesed kuskil kaevavad välja, loevad välja ja ütled, et mõtle kui tore, kui tänapäeval meie kirikus ka oleksid sellised mehed, sellised naised ja me saaksime sellised imelisi asju näha ja selliseid liikumisi näha. Ma arvan, et mina ütlen selle peale hoiku Jumal meid selle eest. Jeesus Kristus on meil lunastaja päästi. Ma tean, et Kristus on kalju ja kui me oleme selle kalju peal, siis me oleme kindla aluse peal. Kui me tuleme Kristuse juurde, kui me sööme tema ihu, joome tema verd, mis on mõistusega arusaamatu, ületab meie arusaamise, siis Jumal lubab meile igavest elu. Ja ma arvan, et igavene elu on suurim väärtus üldse, mida me võiksime siin. Siin ilmas elades soovida. Aamen.